kardom kaduk ave karbiang long ke do anarar tuma phantame nile ninga klong pen nile youtube chatai na kelang atum ana phantame EPHL sia kardom nali tuma phan nilinga klong pen kardom nang chipilo kardom labang so video kabunay nang koke lapuhalo kedam tang Langpher constituency long BJP Mondor Committee ke klema bangphu ili tuma korte noren timung APHL sia song long wangde api haladak Langpher constituency long Mondor Committee atum ili tuma korte noren timung aphan lamvoi lo CPD BJP hello bolang ni kopilo kudang ya athagi do tang babe alang dige kudang no prodan te ami thiute nili pinisi kudagi nona lang ni ki dunji padim APHL si lepa dunan congress pa dunji pa dunan लगे थे बस और ढंग के लगे एक्टिव मेंबर था अभी अलग लगे बीजेपी पार्टी लोग लपन के ये भनराली सबसे कोई कुडू जे लामचाक से पप्लेन बिदर दी पलाम सिला सोक था निजे कंतु लामचाक का निपान तंग पप्लेन प्लेन प्लेबा मत रात भसे पप्लेन प्लेबा इनी ये मिलतु मिया के रात अपन कोपीमा की चाक इलेक्शन अपरांग कुपीमा के साथ पीनी की चुने लो अनपढ़ में नोरेन के लिए वन कुपीसी की बीपी के तलांग कुपियालाम चाक से लांग वन पमिस लांग बीटीसी मुके नहीं दिपुल गए बीटीसी चेयरमैन लोग सी मुद्राम रखी ये खीबो मोसी तीन दा ताम्स इसी ताम्स लोग 1 ईयर में भी 3 इयर्स लांग बीटीसी चेयरमैन लांग वन मुद्राम रखी ये सबसे पीलो तेलंग लांचा कलीमा लगते लांचा पप्लेन कलीमा लसी सब अलग करेंगे पिनी दा फिर अलग निकल के लोग करेंगे थे लोग करेंगे तुम प्रेसिडेंट के लोग करेंगे तुम के लगे सब चुबाई ना सेला तुम पुलो जे नोरेन तिमुंग के अलग li inut ke thil thedet abuni na hok le dota ke thil thik pali la pen alang li ke chok che aposi li tum Langpher constituency BJP Mondor Committee pen ke pasun tuklo pusi la alang li phan lam arbok dun lo lasi ako lang li tum putholo de CM turam long hang ke lam chak ke thera ve puta alang li ki pu pondo pula bangso puthak tambe alala tum ke lam ke voi dun sodak pen noren timung aphan jong dun lo la sila bangso puthak se ni litame non ke dobom Langpher constituency long BJP Mondor Committee tuma phan lam ke voi ya phan sila bangso video selam tu si pini puthot nili jiten phangcho youtube long pen nili puthot la bangso video selam tu si nili Langpher constituency long Mondor Committee ke do tuma phan lam ke voi ya phan se nili la bangso video selam lo la sini la bangso video long pen ladak Langpher constituency ke do BJP Mondor Committee tuma phan labang so video abang butin ke lang long tuma satame pache theklong ra pachini lo nang lasena tum share tha lasini li hin pen alang li tuma phan ki puji ke la polo je korte noren timung aphan si alang li chok chi po alang tum pulo lasi nili hin pen ki puji abang ke nali tum halo ke chok chen ha ya tum lo kope polo ma polong te nang tum ke pini anta me karbia tum ni sivet do nang eklai vet do nang BJP asarkar long pan ke ilitum COC mitha regional party chi pahaira ilitum election pahaira ilitum council aron selam nang keche ke bitma voter sing thanang lapen training license pata pen ang thanang lapen article 2448 ame ilitum pleng nang pu EPHR sia kache song long ke nang litum ning ke dog de tum ke nang tum ke nilihin pen nang pu yo bang nang litum hanlo ki chok chinai tum lo nali tum yong si karbi pulong te pinila chenghon korte noren timung APHL si asong aphan kacherap dunji kachetu dunji lapen jakong ki pidunji labangso APHL sia ke mangalong ke neta jakong pidun popo kamatha nangli tum la son ke avidet ke la so pos nangli tum bang ke nang punang kok pola dak pe nangli tum halo karbia long kacheton te lapen karbia iklai ve long nangli tum ning ke hang he tum nangli tum halo nangli tum ke bihari bonghosina RSS bengali atum nangli tum ke nangli tum halo nangli tum son son kamatha ke dokok aposi pini karbiang long pini keche ke be tuma phan pini anta me votaris pen than thadalo pini keche ke be ang tan pen ke wanga tuma phan ta plung thadalo pini PGR vijar long le ta be pini eviction thadalo kope polo nali tuma son son karbi ani ang thin ke donang ji lapen eklaiver ke donang ji lapen karbi tum mithang regional party chi pahay nang ipu kache tonte tumlo koma tumlo kache tonte lason karbia khai tum eklaiver ke padulong la japhan ke bengali bihari atum bonghosana tum ke kai ke tala son se kama thake non li tuma korte noren timung alang li APHL sia song ke wang ke nali tum ke chok chi pu ke jong dur bang ke nali tum ke bengali bihari bonghosana tum aning ang thina polo
lasi non noren timung aphan nangli tum chok chi pupulo tang te alang li ke chok chi avi ni tum kar biang long ke thek long abang ke alang li non BJP pen chusi pini puthot EPHLC asong long nang chi pa okdun lo alang li ta ning hang lo je kiche ke betum ha voter list than nang pu ka alang li aning ke hang ang thek lo la pen pini trading license pata pen ing than vek dang ji pu alang li aning ke hang pini ang thek chipak lang lo pini article 244A pepleng vek nang ji cherap che tu nang pu alang li aning ar loka matha aning ke hang e ang thek pini alang li chipak lang lo pini PGR vijar long le pini council tum eviction sedet labang so ning kang samse ke dokok pan posi BJP do de pu EPHLC asong long alang li wang tholo lake alang li PGR vijar long le pini council tum eviction sedet po aning kang samse alang li chipak lang lo lasi aning ar lo aning kang samse chat kali non ke akam pen tamelang chipak lang lo pini kar biara tuma phan social media pen ali chipak lang dak lo ta alang li chok chedet lo ma alang le halo ka matha ke chok daya bang lo alang le halo ka matha ke keng naya bang lo alang le halo kar biara khai phang ching hon nai ang thek lo alang le halo pini keche ke be tuma phan plung lo lang pu alang li kamatha aninga klong pen pini kar biara tuma phan chipak lang lo la se alang le la so aning ke do er pen aposi pini BJP pen chi oc APHLC asong pen alang li puthot ladak kacherap chi tudun ja phan se jakong ke pi dun ja phan se alang li dak wang lo ang thek lang dak lo alang li kar biara khai phang ching hon tangte ang thek ik langun edet la pen kar biara khai ka ching hon ka vedai ke non ke do bom la noren ti mung aphan lam ke voya tum han lo nangli tum han lo kar biara khai phang ka ching hon henai tum lo la so posi non noren ti mung APHLC asong ke wang hoda bang ke nangli tum ka sor sar dun wok wok dalo ki pu dun wok wok dalo ki pu dun thap ki pu dun pru lo ahok lo noren ti mung ke ning je lam ta alali paklang lo je CM tu ram rong hang lam chak chi pe pleng pli ahok alam mo lake pini lam chak ison bak ke pleng tuma pini PGR vijar long le anta munir aprandam set anta pini anta arni pho arni truck arni cab arni ingkoi ke chak to dan se pini non ponta eviction sedal kope bose eviction ha hedal lo alangli biali bihari bonghosina tumke alangli wood bank lo la tu phang sa thale ed la pen voter list peng than ed pote alangli council ang hoi ke alangli ke klolong po pima pulong te karbiara tum ana bangke BJP phan ke wood jok jelo mitha mitha ke long ji a bill lahaya phan kang hong si ke do prong chalo sitame aning ar lo ke la ke chupara attack da posi aning ar lo ke BJP phan ke wood jok je tante karbi tum ke jok jelo karbi tum an ke jok je ke biali bihari tum si CM tu ram long hang phan wood jok po la pen pi hai po la so posi bihari bengali tum phan ke non PGR vijar long le tame eviction se dalo pini kiche ke be tum phan ta angta meng ke wang tum ala phan ke nangde che da moi po plung ha hedalo kope po lo pulong te alang le wood bank penak lo la sila ke eviction se lo PGR vijar long ta eviction se lo la sinili la bangso YouTube ajak tai long pen karbera tum phan ke pachini bangke kadong we social organization atum an phan tame la pen case e am pha song an tame la pen pini women case e asong an atum phan tame social organization atum an ham pha song tum an ke karbi atum an bangke BJP phan ke wood prepared tangpo lalo tang te ni tum karbi tum kache song ke playing po pini yong si APHLC tum yong se counseling ni lo pulong te PGR vijara long le kevik sonang ji aphan ke la ke joy ki pen claim long po la pen kiche ke betum han votaris pen kang than je bang ke joy ki pen council ron salam po la ke joy ki pen ing than long po pata pen ing than long po trading license pen ing than long po la pen ing lo akhai an tum si sakuri pen chenglok kereng awar sai anta long po la ke APHLC aki mang la hello la si election batai rembom se tame APHLC song ali dara tum ke jai ka thar pen chenglok la pen rong ke do atum an tame pinianta APHLC asong pen cheu edalo je hai vek lang ji hai det plong te council ron selam po votali sing than long po ke che ke betuma phan ang tan pen ke wa tum an phan plung long po la ke anutin tame aning chibi re do la si APHLC asong apha se la ke karbiatum an ke vote jok nang po election pa hai nang po election hai det long te la hai ke mang chun po la si non ching hona korte norenti mung alang litala so ka matha pe jok se APHLC asong wang lo labang so ka matha APHLC asong wang det pen BJP Mondor Committee atum Langpher constituency tumke akhe no se theklong rong lo
sitame alang li phali tum akeng no bangke non karbera tum ke theglong le dan lo alang le akime kama tha sini tum ke longrong lo ko pe polo ma polong te alang le APHLC a song ake mangalong labang so ke mangalong alang le puthot BJP pen RS bong hosana tum pen chi OC puthot karbia tangte karbi po long si alang le chewang tho po se ar phanili hin pen da chorolo la pen ka dongwi karbiang long tame alang le phan ke choro nangji kasol sar nangji ko matuma phan ma polong te la non loren tim mo phan lam ke voi tum hadak langpher constituency long BJP Mondor Committee tum phan si ke chok che ke arbok nang kok po la sin ni le bang so YouTube sa tai long pen ki puji gela polo non ke chok che na ye tum ke non noren tim mo phan lam ke voi tum han lo la si alang le tum ke non puta kar bituma ka chiru chini nelang kar bituma ki sung chini nelang kar bituma ki duk chini nelang kar bituma ki vir chini nelang kar bitum pini ache the wang athai avi pin pu alang tum chini nelang alang tum halo ke chok chenai ke noren tim mungo bangke pini karbi ache theke pawang thekji karbi tum ka pacheng thur thekji karbi tum e klaibai ke thekji karbi ham phang ke the pon bom ji la pen karbi tuma ke mang ki chunji article 244 e pen chenglok council aron pini kaselam ji aphan antala le kache dona bang alang lo ning ke mia bang alang lo ke chok nai aninga bang pusi elitum punang kok ji lasi ke chok chinai ke non norenti mo aphan lam ke voi langpher long constituency long BJP Mondor Committee han atum han lo pini karbia khai phan ke chek hon he karbia khaya phan kache matha the ang thek alang tum han lo pusi elitum ka duk ave karbera tum tambe jong nang kok po lalo lasi non CM turam rong hang kalili kalanglang ningi tam ningi pru lapen chongpak chongro lapen kapacho bai chokai la so along bangke norenti mongke alangli do thek the pusi APHLC a song wang lo pose alale phan ke churu nang ji e thelam ni li pudam ji bangala pulo li song rong phar ke khai ka che song apin po pusi pulo tande khai ka che song apin po pulo te choice ente APHLC a song hemprek ke hanga song along ko pe pose batai si bakta meeting nang dun ha hedet lo badai si bak EPHLC mai meeting along ko people si kachi song along kenita ning hang la penali tum akachi song misen lo pu la pen chi song nang ji pu badai si bak lam nang ke jai dun doma ave ke PGR vijar along le hangar sai kachi song amben pen abatai tin a media ke wang pini CM turam long hang chok chi la pen arpu pen chi unang yi pu ning ji hai maning ji je ke BJP go back pu batai si bak se slogan ke hang doma hang he ke batai si bak si pini tim kar benglong tum chok chi lake pu kaning ji kladak pena lam doma ave ke APHLC a song along abatai ting foundation de punot tokso long punot dun hai he ke tangte alang li ke khaya pen pu pu ke hok un e alang li yong si khaya pin po mate karbia khai pha ching hon pote li sorong pha ta batai si bak ba batai ba EPHL cha song aphan ke a hok pet pen alang li ke kai ki tambe nang chi udun ra yi pita wang hai he ke tatila son ke khaya pin po mate li tum karbia khaya phan kaching hon bang longre long par pha ching hon bang putum hokon e setamin non li tum korte noren tim mung ke alang li ke social media long si tham dak lo je BJP ke claim atum chok chi la pen CM turam rong hang ke claim chok chi la so posining samse chinle APHL se song lam wang lo pu alang li klar dak pen chethan alang li klar dak pen chethan lo alang li BJP ki claim aning ke dog de corruption ke claim ason an aning kang samse la pen ke ong dung pen a posi CM aphan aning ke dog de ko be polo pulong te CM lam chak karbi aphan ke pacho bai abata petai posa alang li APHL se song wang lo mission lo ala phan ta kor wang thu pajir lo la pen ili tum choro pik nangji karbi arat tum antami tameli tumla non noren timung aphan lam ke wai tumke ala tumke BJP bonghosana RS pu atum asong along ala tumke pini anta chi o un ela pini anta karbi tumaka chiru pini anta chini nelang pini karbi tumaki sung non anta alang litum chini nelang pini karbi tumaki duk kopya poloma polam theputha pini anta charju thek thelang la pen matha thek thelang pini karbi khai tum vir tanglo ponta pini matha thek thelang la ke BJP Mondor Committee tum non Lorenti mo phan lam ke voi tum hanlo nali tum hanlo dak pani li nanga pujia bangke RSS bonghosina atung aphan pini jakong pe do bom nang pini jakong pi bom nang po kama tha tumalo Lorenti mungke la son aning hang hedat posi APHLC a song banglo la si nali tum lam ke voi tum si ke chok chi Lorenti mung abang hansi ake chok lo ko pe pol sa ke chok lo bangte
Karbia khai iklaivet donang ning sivet donang regional party le chipa hainang laki che ke be tuba phan anke ilitum voters pening than thek po lapen television pening than long po lapen election council kilit ahut anta ilitum la bihari tumke nang chipate dunong le dat po lapen pini karbi tum ake mang anke chun pu jong si APSL sia song jong si nita dunlo lapen cherap dunlo pulong te pu ala le akamata pini ake me chipakla pos ni ala phan ke ake hingno long thayawi alang le lo kamata ke mia banglo la sini la bang so video ka salam bangke la so puthak Langpher constituency BJP Mondor Committee tum phan lam ke waya phan si nili hin pen la bang so video selam lo la si ili tuma korte noren timung halo alang like kamata ke mia bang la sona munit ongdung na la sona munit wang ona la sona munit APSL sia long cherap ona la pusini lige kado go karbi ara tuma phanta puthot la bang so video pen pachini thulo la si la bang so video BJP Mondor Committee dak Langpher constituency tum lam kewai puthak labangso nilita ko puthot lam kewai thua puthak labangso video share tha la pen labangso video un anali tum subscribe tha aki mia video tang tum ke long bom ja phan la pen ala tum a theino ke pale ja phan labangso video share tha la pen tum korte norenti mu phan tame nilika choro pon alam puthak la pen ala ni ning ke me kama tha ke me khayam phang ching khona puthak la son kama tha ke do pot ke choro puthak tame ka chini ja phan labangso video alang ling nu ta pachele tha lalo nili korte norenti mo phan choro piglo nangli kama tha ke me karbi hamphang aphan nangli ka chema tha koane kapar sikdam puthak ke do pot nangli phan ta choro lo lasi nili lam the lansi pini kaninje puthake ribik check po cardon